اليوم les diplômes ما عادوش معناتها des diplômes standard classiques. معناتها حتى تشوفوا في الشعب في التكوين، معناتها تعدد الاختصاصات معناتها الدقيقه، هو l'écosystème technopolitain de nature. معناتها تواجد هالمكونات هذوما بجنب بعضهم، c'est parmi les objectifs en fait. توا les facultés قاعدين ياخذوا في les sujets de PFE par exemple هكا من عند les sociétés. علاش لا ما نتعداوش احنا ل les TP industriels، les PFA industriels؟ خاطر علاش معناتها ما نحبوش المثل الانجليزي اللي يقول who can do teach، لا، نحبوا who do teach. اذا كان الاستاذ هو في حد ذاته ما عندوش le savoir نتاع شنو التطور وشنو اللي جاي في البلاد واللي شنو، ما يقعدش يقول له انا on branche ال positif وال négatif يعطيني انا ضوء. Tous les sujets de fin d'études، de thèse، de recherche، de master، كلهم obligatoirement collaboratifs، sinon le sujet dès le départ ne sera pas accepté. مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من Grow Mindset مع خلود الفيلالي، fondatrice CEO Aka Robotics. وامنه ورتاني، cofondatrice et directrice commerciale de Aka Robotics. Donc نحبوا نشكروكم على تفاعلاتكم نتاع الحلقة اللي فاتت ونوعدوكم ببرشا حلقات جاية نار. Donc خلود، تبدا لي بمشكلتك. أوه، انا عندي برشا مشاكل وجيت باش نفرغ قلبي في Grow Mindset. يا سيدي، تجينا الشركات باش نعملوا لهم les learning paths باش ينجموا يركروتيو ناس اللي تكون عندها les compétences اللي هما حاجتهم بهم، خاطر ديما وين يحلوا des postes اغلبية الوقت ما يلقاوش des CV فيها nomenclature de compétences اللي حاجتها بها l'entreprise. والله خلود، لهنا كاينو زاد المشكل مش كان من ال demande نتاع l'entreprise، اما كاينو يلزمنا نعاودوا نشوفوا شهاداتنا، على خاطر باش نعطيك رقم صادم. Comme d'habitude. حسب وزارة التعليم العالي التونسيه، فما اكثر من 3000 chercheur بطال حاليا. Du coup كاين وقيت باش نعاودوا نراجعوا القدرة التشغيلية نتاع الشهايد نتاعنا. انا موافقتك برشا في ال point هذه، اما امونه باش نصدمك حتى انا اللي اغلبية الشركات نتاعنا ما تؤمنش بالاختصاص. نعطيك exemple، هو يحط description تاع مثلا community manager، ومن بعد وقت اللي يعمل recrutement، ال community manager مسكين يلقى روحه designer، يعمل في المونتاج، يعمل في ال assistance de direction، يعمل في كل شيء. وكيف كيف هذايا s'applique حتى ل les ingénieurs. هو normalement description تاع ال poste ingénieur Java par exemple، développeur Java، يلقى روحه يعمل في حاجة اخرى ما عندهاش علاقة بال poste اللي صار له عليها ال recrutement. Donc لنا الحقيقة المشكلة في الاثنين، في les deux mondes، فما mauvaise communication ما بيناتهم. Donc كاينو خلود وقيت باش نستدعاو l'experte نتاعنا اللي باش تحكي معانا في deux volets، le volet de recherche et académique وال volet industriel. به، ضيفتنا اليوم اللي باش تجاوبنا هي مدام ريم سعيد، اللي هي ال PDG نتاع Technopole الغزاله. Technopole الغزالة هو اكبر hub في تونس نتاع des entreprises، وفي نفس الوقت فيه deux facultés. مرحبا بك مدام ريم. مرحبا بك مدام ريم، فرحانين برشا بوجودك معنا في الحلقة هذه من Grow Mindset. شكرا على الاستضافه، وانا فرحانة اني موجودة معاكم pour vous donner le plus nécessaire. Merci. Donc في الحلقة لهنا باش نحبوا نحكيو معاك على رؤيتك كيفاش نجموا نحسنوا القدرة التشغيلية نتاع الشهادة العلمية نتاعنا. ولهنا نحب ننطلق معاك من des faits اللي نسمعوهم برشا في الشارع التونسي. تلقى des étudiants معناها عاملين la recherche عمرهم 30 سنه، وكي يجيو باش يخدموا ولا باش يقدموا على مطالب الشغل يقولوا لهم اللي هما ils sont surqualifiés، يعني ما فهمناش شنو يلزموا يعملوا، يقراو ما يقراوش. وفما حاجات اخرى، انه les chercheurs اللي قعدوا برشا في les laboratoires، وقت اللي يحبوا يدخلوا في ال pratique يلقاو اللي les industries ما يرحبوش بهم، على خاطر العمر نتاع ال vingtaine اللي en principe نجربوا فيه les côtés pratiques et cetera تعدى الكل في ال recherche théorique. Donc شنو رايك انت في هالمجال هذايا؟ هو الحقيقة زوز مواضيع، معناتها les deux points évoqués اثنين مختلفين على بعضهم من بعض النواحي. بالنسبة les diplômes اللي موجودين على الساحة، معناتها على الصعيد الوطني على الأقل نقولوا احنا بالنسبة لوزارة التعليم العالي ولا بالنسبة للهياكل اللي تعطي des diplômes de formation، الحقيقة النوعية تبدلت. معناتها هالسنين الاخرى، معناتها ما نقولش حتى هالسنين الاخرى كهو، معناتها مده كبيرة. وال Les fournisseurs de diplômes معناتها قاعدين يعملوا على انهم يطوروا ويغيروا ويكونوا في en synchronisation avec le besoin de l'écosystème producteur. اش معناها؟ معناها les diplômes اللي هما كانوا قبل شموليين، معناتها diplôme ingénieur en électronique, je dis n'importe quoi، اليوم l'électronique فيه برشا برشا تفاصيل وفيه برشا تشعبات وفيه برشا دقه في اختصاصات معينه، اللي هذوك اللي ربما، مش حتى ربما، اللي من المنطلق هذا انه يفيو بحاجيات l'écosystème producteur. معناها كيف تجي مش يدخل في embauche، معناتها participation embauche، ولا في يدخل في entreprise recruter، فما les profils très fins اللي هما حاجتهم بهم اليوم les industriels. وبالتالي على مستوى التكوين قعد تطور، معناتها تطور les certifications et les diplômes معناتها octroyés للاستجابه للحاجيات التقنية والفنية نتاع المؤسسات الاقتصادية اللي qui va les embaucher. En fait، في التوجه هذا زاد فما une bonne partie aussi de قدرات يلزمهم الحامل الشهادة aussi doit les avoir pour compléter en fait son diplôme. خاطر راهو un diplôme aujourd'hui في اختصاص ولا في اختصاص معين، بالتطور التكنولوجي وبالتطور نتاع الحاجيات تاع المؤسسات sur le plan technologique aussi، فما des compétences nécessaires supplémentaires doivent être acquis، ماهوش بالضرورة جايين من الهياكل المكونه، معناها مؤسسات التعليم والتكوين، لكن لازمهم يكونوا موجودين pour renforcer en fait les capacités et le pourcentage d'insertion et d'intégration dans les entreprises qui va les recruter. الجانب هذا تعمل عليه برشا وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، وزارة كذلك التكوين المهني، لكن ربما le point اللي قعد faible, le maillon manquant, c'est que la formulation du besoin de part les entreprises. معناها انت اليوم كي حاجتك بال chaîne de production نتاعك انت وتحب تدخل un ingénieur en X domaine، شنو هو اللي ناقصك بالضبط؟ شنو هما les compétences nécessaires اللي حاجتك بيهم انت في ال formation standard ولا classique، pour que المكونين يخدموا عليها en fait pour faciliter معناتها le recrutement et l'insertion dans le système producteur en fait. الجانب هذا قاعدين يعملوا فيه معناتها الطرفين، l'offre et la demande. زاد كيف كيف au niveau de la formation، فما des formations ماهوش بالضرورة académique، c'est la pratique qui donne en fait cette certification et ces compétences supplémentaires nécessaires معناتها pour le porteur معناتها de ce diplôme. Du coup, l'effort doit être, voilà, تحليل الوضعية بين الطلب والحاجيات وبين l'offre et la demande en fait d'une manière générale، لازم الجانبين يخدموا عليها pour identifier les formations les plus fines en fait pour répondre à un besoin réel, concret, aider l'intégration تاعك ال porteur du diplôme يمشي طول في les compétences اللي هو جايبها معاه وحاجته بيها وخدم عليها ويدخل بها في la structure. اليوم les diplômes ما عادوش معناتها les diplômes standard classiques، معناتها حتى تشوفوا في الشعب في التكوين معناتها تعدد الاختصاصات معناتها الدقيقة pour répondre à cette situation، mais تقعد ديما en perpétuel معناتها changement, je dirais, pour répondre au besoin الحقيقي الواقعي et s'adapter aussi à l'évolution technologique اللي اليوم le transversal ما يفيش بالحاجة، le pointu, c'est le plus important. مدام ريم، سامحني، في ما تراش اللي organisme justement باش نجموا نقربوا العرض والطلب، ما تراش اللي organisme كيما technopole الغزالة مثلا ينجم يلعب دور فعال في ال matching؟ تو par exemple هنا في technopole الغزالة فما deux facultés معناها موجودين في وسط ال technopole، وفما plusieurs sociétés et startups. Je pense اذا كان معناها les sociétés، les facultés اللي موجودين لهنا عندهم chance اكثر من des facultés à part في انهم ينجموا يعرفوا او يلمسوا اسهل les besoins نتاع les sociétés ونتاع l'industrie. وين كيفاش نجموا معناها اولا ساعة au sein de technopole كيفاش نجموا نقربوا ما بين هال les facultés هذوما وما بين les sociétés اللي déjà موجودين فرد رقعه، وكيفاش نجموا نشعوا على les facultés اللي معناها خارجه على technopole؟ هو l'écosystème technopolitain de nature، معناتها تواجد هالمكونات هذوما بجنب بعضهم، c'est parmi les objectifs en fait، c'est de former pour le besoin industriel ولا économique de l'écosystème، pour le besoin en termes d'embauche ou de recrutement et aussi formaliser aussi les besoins، معناتها adapter les حاجيات des entreprises installées، que ce soit في l'écosystème limitrophe، معناها في ال technopole والا dans le réseau de l'écosystème الكل. الحقيقة التجربة اثبتت انه صحيح l'écosystème physique a été installé، لكن la collaboration et la synergie automatique qui se crée de par la présence نتاع العباد الكل هذوما، les acteurs de l'écosystème مع بعضهم، ماهيش réellement كيما المرتقب. معناتها travailler d'une manière individuelle par des structures، c'est pas l'objectif en fait. معناتها انت عندك جنبك مؤسسات وتنجم انت تطلب منهم directement، مش تطلب منهم، راهو مش مجرد طلب dans le sens mais لا لا، راهو انا ك entreprise نخدم في ال secteur X ولا le domaine Y، و les diplômes fournis par les instituts de formation اللي هنا على ال site ما نجمش انا je les intègre. Donc du coup ils doivent faire cette discussion، ils doivent en fait مش se rapprocher، خاطر le rapprochement il est naturel، le va-et-vient لازم يكون ديما موجود، et aussi بلورة الحاجيات زاد للمستقبل، خاطر اليوم كي تبدل un diplôme، ولا مش تبدل، renforcer un diplôme par des formations supplémentaires autres que المتداول به ولا المتعامل به، ça nécessite ولا ça prouve en fait le besoin suite à la formation et l'intégration، je dirais presque automatique، معناتها حتى لو كان ما يكونش بنسبة 100%، c'est que ceux qui seront formés auront plus de chances، seront formés selon les besoins هذوكا avec l'effort de l'académique، auront plus de chances d'être intégrés dans les entreprises. اليوم الحقيقة مش كان في ال technopole هذاك، هاو l'écosystème الكل، معناها peut-être ما عندناش cette culture، ما ماناش مستانسين بيها، ما كل واحد يتلهى في الحاجات العادية avec معناتها des vitesses ما همش كي بعضهم. زاد هذا لاهي بال l'entreprise، زاد ما عندهاش كان le recrutement اللي هو parmi les intérêts نتاعو هو، معناها au niveau de la معناتها de la développement de sa entreprise، والا في عنده حاجات اخرين، يقول لك انا نمشي نشوف شما في ال terrain، ما فماش نمشي بقعة اخرى. Donc du coup cette collaboration et cette synergie est obligatoire، elle est nécessaire et obligatoire، وماذا بينا لو كان نكون اكثر معناتها تفاعل ببعضهم، واحنا نعملوا على التوجه هذايا، وانه on fait ce rôle intermédiaire d'interfaçage pour absorber ولا transférer le besoin vers l'académique et vice-versa aussi، l'académicien aussi ولا les étudiants ont besoin aussi de développer leurs compétences sur un plan pratique chez les entreprises et du coup on essaye aussi de D'être le facilitateur entre les deux mini écosystèmes tout en restant في l'écosystème معناتها technopolitain et aussi aller حتى البرا منه، معناتها خاطر parler d'un secteur, c'est pas كان ال technopole mais aussi l'écosystème s'étale البرا من ال site معناتها نتاع ال technopole. Voilà, juste اذا كان نحبوا تو مدام ريم اللي كنا نقولوا فيه نتعداو به ل l'action, je pense انه اي société اذا باش تكون عن رابحه في l'intégration تاع ال recherche في les facultés، اذا نوفروا لها حاجه ربحيه. Donc pourquoi pas احنا، خاطر توا les facultés قاعدين ياخذوا في les sujets de PFE par exemple اكاهو من عند les sociétés، علاش لا ما نتعداوش احنا ل les TP industriels, les PFA industriels؟ من جهه نوفروا les étudiants une recherche معناها اللي عندها معنى واللي تنجم هو معناها l'étudiant هذاك اللي عمل ال recherche يكون من بعد recruté من ال société هذيك. و à la fois, bien sûr، انت كيما مثلا باش تعطي des projets ل des étudiants et cetera، معناها ماهوش كيما باش ت recruter ingénieur senior ولا حاجه، donc باش تربح انت معناها في الفلوس. علاش ما نتعداوش avec des petits pas, par exemple في ان نفعلوا ها les TP هذوما ونعملوا réseau اللي يكون فيه le lien ما بين ال faculté وال industrie بطريقه win-win، معناها بطريقه تربح الناس الكل؟ هو فما plusieurs programmes à ce niveau-là. معناتها ناخذوا مثلا احنا نقعدوا في l'écosystème technopolitain نتاع الغزاله، معناها هذايا معناتها que ce soit les programmes présentés par le ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, ou les programmes, bien sûr, qui impactent directement les institutions من بينهم المؤسسات المتواجدة هنا. La vision والا la stratégie, elle est déjà mise en place dans ce sens. Et d'ailleurs, aujourd'hui, quand on parle de recherche au niveau des institutions de formation et de recherche, on parle de recherche, c'est une recherche impactante. معناها اي sujet de recherche لازم يكون عنده un impact على ال sujet في حد ذاته qui va l'utiliser après, l'étudiant ou le porteur de sujet. Est-ce qu'il est intéressé par une structure productrice ولا industrielle? Sinon زاد لهنا كان مش نقولوا احنا مش يخدم عليه l'étudiant بصفه فرديه ما غير collaboration avec un industriel, donc le plus, le win-win هذاك مش موجود. Déjà فما il est déjà le sujet, s'il est intéressé par l'industriel, c'est que يا اما فما problématique provoquée, évoquée par l'industriel et la solution pourrait être développée par le porteur du sujet، وإلا العكس، le porteur de sujet اللي هو l'étudiant ولا le chercheur, il va présenter une solution que même l'entreprise ماهيش فايقه بها. Donc le plus, il est ciblé ولا identifié dès le départ. Et du coup, toute recherche معناتها وهذا توجه عام معناها قاعدين يخدموا عليه ويعملوا به وزاره التعليم العالي في كل البرامج اللي يقع معناتها وكل ما هو موضوع بحثي، que ce soit un projet de fin d'études الى un projet de doctorat، معناها un sujet de doctorat، كلهم لازم يكون فيهم une collaboration, un partenariat avec un ما نقولش tierce، ما نسميش انا tierce, mais un partenaire obligatoire اللي هو potentiellement l'utilisateur du résultat de la recherche académique qui va être établie، اللي فيها ينجم يكون بعدها هي قد قدموا في ال projet هذايا، ينجم يكون une intégration automatique، ينجم يكون une solution à livrer لل entreprise، ينجم يكون un brevet à traiter ensemble, donc développement نتاع ال recherche ولا le process chez l'industriel pour développer son entreprise. Donc الربحي حتى لو كان ما يكونش immédiat ومبلور بالفلوس، معناها dans le sens دخلت les dinars, mais cette amélioration, cette intégration va permettre en fait le développement de l'entreprise et va aider à le long terme très très proche ولا le moyen terme ولا le court terme، الكل va aider ولا va donner de plus de la valeur ajoutée à l'entreprise. وهذا هو التمشي العام. Donc d'ailleurs, tous les sujets de fin d'études, de thèse, de recherche, de master, كلهم. Obligatoirement collaboratif, sinon le sujet dès le départ ne sera pas accepté. بخلاف هذو les différents programmes اللي même حتى les sujets de recherche autres que les sujets نتاع ال formation diplômante كلهم لازم يكون en partenariat, en collaboration, sinon travailler chacun في des acteurs d'une manière individuelle ما عنده حتى effet, ما عنده حتى impact, حتى لو كان le sujet de recherche va impacter la société. Donc la société لهنا تنجم تكون البلديه, تنجم تكون des personnes, معناها نجم تكون un processus في التصرف اليومي العادي اللي احنا ما نراوش, تنجم تكون في النقل. Donc l'écosystème doit être un partenaire obligatoire dans les sujets de recherche à traiter. Merci madame Rim. Juste pour clôturer, انا نحبك اذا كان قدامك انت توا un étudiant وانت شايفه الموضوع معناها من deux visions, من vision de recherche ومن vision industrielle, شنو هما الحاجات, les compétences اللي تنصحوا باش يكون موجودين عنده, que ce soit في ال soft skills والا في التكنيك, وشنو هما les critères اللي تنصحوا انه يختار بهم le sujet de recherche نتاعو؟ انا ديما نقول dès le départ, tout étudiant والا tout porteur d'un sujet de recherche يلزمو اول سؤال يسال لروحه: انا اش مش نعمل به ال sujet وفين مش نكون نخدم عليه, que ce soit avec quelqu'un, donc un partenaire, والا مش نكون انا ال porteur du sujet. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه, ما نقتصرش انا اليوم على le diplôme qui va me permettre, mais اليوم les formations, je dirais, ouvertes, كلهم disponibles اللي يخولوا باش نزيد des compétences supplémentaires et nécessaires. ما نقعدش نستنى انا حتى تجيني la certification والا حتى يقولوا لي لازمك يكون عندك certification. فما حاجات انا ما نجمش نعملهم لما يكون عندي des compétences supplémentaires. اليوم بالتكنولوجي كل شيء محلول, كل شيء موجود عندك انت. Donc avoir l'esprit ouvert, ما تقتصرش كان على l'académique كهو, avoir des compétences le plus معناتها au maximum, avoir ces compétences هذيا, et aussi la finalité de ce sujet, ومش تعمل بيه, مش تعمل بيه. Voilà, merci عايشك. Rebonjour madame ريم. مرحبا بك. بي عايشك. اي سيدي, حكيت انت وامنا برشا على ال recherche, انا باش ندورها تو application. علاش احنا تو كي قاعدين نلاحظوا اللي فما mauvaise communication بين l'industriel و l'académie, بين l'industriel واللي يلوج في خدمه؟ وهذه معناتها باعتبارنا احنا société spécialisée في l'EdTech, يجينا l'industriel باش نعملوا له اك learning path, باش نعملوا des formations اللي نجم اللي يعملها يدخل يخدم عنده, و en même temps يجيونا les étudiants والا الباحثين على شغل باش يعملوا اكل التبديل الشغل والا يلوجوا على certifications كما قلت انت ولا les nano-diplômes باش يكملوا nomenclature de compétences. علاش مش l'industriel يولي هو يتدخل في les programmes في الجامعات وفي les diplômes؟ Même علاش في ال lycée؟ علاش ما نبداوش من troisième année secondaire تولي فما matière عندها علاقه, impact direct مع l'industrie في وقتنا تو, و selon spécialité يكون فما matière ولا deux matières ولا TP عندها impact direct مع l'industrie في تونس ولا l'échelle internationale, خاطر ما عادش نحكيو على تونس برك. هو صحيح كلامك. اذا كان نحكيو من منطلق les industriels اليوم معناتها سامحوني في الكلمه, معناها ما نلقاو كان la réponse نتاعهم انه احنا ما لقيتش le profil اللي حاجتي بيه. معناها déployer un effort من l'académique أكاهو, من les académiciens أكاهو, ولا من مؤسسات التكوين أكاهو pour répondre à un besoin ignoré peut-être اليوم من عند les académiciens. الحقيقة هنا هذا ال point لازم peut-être نبدلوا فيه تعاملنا ما بين les deux écosystèmes pour que هذا يبلور حاجته وهذا يبلور كيفية الإجابة على الحاجيات نتاعو. اما راهي تبدلت شويه, راهو قاعده تتبدل, ماهيش بطريقه d'une vitesse معناتها remarquée, اما فما بعض المؤسسات الاقتصاديه اللي اليوم قاعده. تمشي directement للمؤسسات التكوين، تقول انا راني les diplômes اللي انا ناخذ فيه ولا نحب ناخذه من عندكم انتم راهو ما يستجيبش لحاجياتي. هاي حاجياتي كيفاش وراو حاجياتي هذه. كان انت ما عندكش des profils تخدم، معناتها يكونوهم مع ما هم، راني انا حاضر زاده باش نكون انا مكون معاك، انا je donne la pratique نتاعي انا معاك عندك انت. وهذه فما الحقيقة فما مؤسسات تعمل هكايا بقناعه، لانهم القناعة نتاعهم هما اجابه للسؤال نتاعك انت. اما الحقيقة نتاع ربي، حسب الوضعية الحاليه، ما همش الكلهم معناها intéressés par ce processus معناتها de collaboration et par cette méthodologie d'application pour pouvoir en fait absorber ceux qui seront formés les deux معناتها les deux écosystèmes et les intégrer. راهو فما des parcours، فما برشا des parcours où les industriels participent dans les formations. الحقيقة تصديقا لكلامك انت، فما des industriels اللي يجيب لك يعمل لك une description تحسها نتاع deux ولا trois postes ويحب يركروتي واحد. اي هكا ça se fait pas. انت زاده حدد انت ايش تحب exactement باش نجموا احنا زاده ك société معناتها في الوسط نوفروا لك انت ايش تحب، خاطر انت تعطيني une description فيها برشا تدخلات pluridisciplinaire وفيها اكثر من dimension، c'est bien évidemment ماكش باش تلقى معناتها. شوف، هو فما زوز حاجات. الحاجة الاولانيه، وقت l'élaboration des besoins، فما des besoins techniques ولا des compétences techniques donc liées بال formation في حد ذاتها. donc انا انت اليوم تعمل لي des compétences في ال formation اي حاجه، معناتها big data، je dis n'importe quoi، وتجي في ال big data وتقول له انا زاد نحب زاد un profil de يجيب لي انا ما نعرفش انا compétence، je dis n'importe quoi، compétence اخرى زاد في اللي يجيب لي les entreprises والا les données نتاع les entreprises الاخرين اللي pour pouvoir en fait utiliser data نتاعهم، je dis n'importe quoi معناتها. فهمتك. donc انت اليوم حدد بالضبط شنو حاجتك. انا نعرف ك académicien ولا كمؤسسة نتاع تكوين، نقول لك انا هما les formations اللي نعملهم لك انا باش انا استجيب لحاجياتك. اما كيفاش une fois intégré السيد هذاك باك ال formation هذيك ولا الدبلوم هذوك، وانت تعطيه d'autres tâches والا d'autres missions ما همش liées بال profil نتاعو académique، هذاك يقعد في مؤسستك انت comment gérer معناتها le personnel نتاعك انت. الحقيقة زاده aussi ما ننساوش اللي ربما هالتعامل هذايا في وضعية كما هكايا يولي يرجع بك معناتها مأتاه انه المؤسسات الاقتصاديه، bien sûr، من بين les conditions نتاعهم هما يقول لك انا je minimise mes frais، je معناتها je regroupe les services اللي انا حاجتي بيهم، اللي ينجموا يكونوا عند des compétences موجودين عند السيد اللي هو مسمي عندي انا ingénieur، mais نجم il me peut me délivrer des services اخرين. donc هنا يقعد التعامل في هالوضعيات هذوما، c'est le diplômé intégré par rapport à l'entreprise. فهمتك. لنا من كلامك معناتها نشوفوا اللي عندنا مشكل اختلاف عقليات بين عقلية الاكاديمي والا عقلية les étudiants اللي جاي من دوبا متخرج ولا مازال يقرا، وال mentalité industrielle ولا ال mentalité نتاع les entrepreneurs بصفة عامه. انا ما نقولش عقليات. انا نقول le profil، شنو حاجه، شنو يحب هذايا. يحب l'industriel la priorité نتاعو ينجح، يربح، يتطور، يتغير، يتبدل، لكن تقعد ديما ناجح ويقعد ديما رابح. وهنا كلمة رابح pour pouvoir زاد يربح هو على حساب حاجات اخرين. لهنا تقعد la négociation et la discussion et aussi le plus هذاك كيفاش ال porteur du diplôme كيفاش il va le présenter et quel profil، le win-win لازم يكون موجود ما بين الاطراف الكل. انا لهنا كي باش نسالك علاش ما les professeurs نتاعنا، سواء كان les maîtres de conf، les maîtres assistants، les grands professeurs زايدة، ما يكونوش هما بيديهم l'obligation كيما thèse de doctorat تولي obligation expérience. industriel باش نجموا نعملوا هاك ال lien و l'émergence directe. علاش juste باش يدخلوا معناتها لل université l'obligation كان ال PhD والا thèse de doctorat؟ علاش ما توليش زاده l'expérience industrielle une معناتها exigence باش يدخل يقري en classe؟ خاطر علاش معناتها ما نحبوش المثل الانجليزي اللي يقول who can do teach، لا، نحبوا who do teach. هو كلامك صحيح، اذا كان نمشيو من منطلق وانه لازم يكون، كما نحكيو اليوم على l'étudiant، لازم يكون عنده des compétences معناتها larges باش pour pouvoir intégrer. نفس الشيء، اما ما ننساوش لهنا راهو un académicien راهو هو c'est un théoricien زاد. هو c'est فما la partie la plus importante معناتها pédagogique راهي عنده هو. ما تنجمش تكون، مش ما تنجمش تكون، ينجم يكون عنده الانسان عنده les compétences هذاك pédagogiques، لكن le savoir-faire et le savoir عنده هو من جزء ب pourcentage كبير برشا. لكن نقول قايل انا، اذا كانك انت زاده عندك une partie pratique à transférer زاد les étudiants à travers les TP et les travaux pratiques، زاد لازم تكون انت عندك un acquis minimum، معناتها يكون عندك انت des compétences باش تنجم. شوف، انا نقول une exigence par rapport à l'intégration de معناتها كيف يكون هو باش يدخل باش يكون مكون معناها استاذ ولا معناتها ايا كان le grade نتاعو هو. انا نقول ما نقولش obligation، mais في وقت ما من ال parcours نتاعك، وقت اللي انت تقري استاذ، يلزمك à un certain moment تعمل une remise، معناتها remise en état en fait، un rafraîchissement aussi des compétences نتاعك، ما يقعدوش كان في l'académique كهو، surtout في les matières qui nécessitent en fait des actions pratiques، les matières où l'étudiant l'acquis نتاعو هو يلزمو يعملوا، يمشي l'appareil électrique اللي باش يخدم عليها. اذا كان الاستاذ هو في حد ذاته ما عندوش le savoir نتاع شنو التطور وشنو اللي جاي في البلاد واللي شنو، ما يقعدش يقول له انا on branche ال positif وال négatif يعطيني انا ضوء هكا. لازم نقول له انا quand vous le branchez d'une manière بال produit هذا والتكنولوجي هذه راه ولات اليوم تعطينا le même résultat mais avec les technologies. لازم الاستاذ يكون عنده هاك la mise à jour en fait de ses compétences à travers des actions pratiques، وفما العديد منها قاعدين يصيروا، وحتى الاطار يخول الاساتذه وانهم يكونوا يعملوا la mobilité en fait pour une certaine période chez des entreprises pour transférer leurs compétences والا pour acquérir des nouvelles compétences pratiques chez les industriels. موجود هذايا. الحقيقه l'utilisation والا l'utilisation de ce cadre ماهوش كبير، والاغلبيه هو يكون مستعمل خاصه chez les chercheurs، chez les structures de recherche، là où il y a de la partie pratique اكثر منها partie معناتها théorique، معناتها pure et dure. اي، لنا تهزني السؤال اللي من بعد، اللي à l'échelle internationale les industriels يبروبوزي ويعملوا ال financement تاع les thèses de doctorat industriel. لنا عندنا في تونس l'exemple الصغير اللي هو Mobidoc، اللي ما يدخلولوش معناتها. كبير عاد ولا. Voilà، برشا ما عادش صغير. ال Mobidoc لا، على ال nombre، par rapport ال nombre نتاع les docteurs اللي يتخرجوا كل عام. Donc لهنا هكايا، علاش التجربه هذيك ما تتوسعش؟ Surtout اللي من بعد في ال recrutement، انت déjà باش تركروتي un ingénieur docteur ولا un docteur عنده l'esprit applicatif و même temps عنده l'esprit théorique اللي كنت تحكي عليه. علاش هذه ما تتوسعش، ما توليش اكبر هي وما تشملش المجالات الكل؟ هي راهو قاعده تشمل اكبر. انا شو نقول؟ انا نقول، اعوذ بالله من كلمه، انا le programme il est très intéressant. Il est très intéressant خاطر les deux écosystèmes sont intégrés automatiquement dès le départ. Exactement ça. Oui. أما وقت اللي on évalue l'intégration، le taux d'intégration زاد بعد، والا معناتها le projet شنو اللي ادى في الاخر، معناتها après un certain nombre d'utilisation de ce programme، الحقيقه le taux d'intégration ماهوش كبير مع عند les entreprises. معناتها صحيح ياخذوا كل les 3 ans نتاع l'encadrement هذاك نتاع Mobidoc، ساعات par obligation. Malheureusement وساعات conviction، وساعات وقت اللي en cours de route، حتى لو كان ملول بكل ما يكونش l'industriel convaincu، لكن كيف يشوف le programme يولي convaincu، فما un apport معناتها كبير، le win-win matérialisé معناه. اما الحقيقة هي تجربه باهيه، معناتها باهيه للطرفين، نتائجها باهيه للطرفين، حلت معناتها افاق زاده في برشا معناتها des porteurs de sujets حلوا بها des startups. Voilà، يولي هما des porteurs de projets. وهذا هي اكثر indicateur معناتها مهم dans ce sens. لكن l'intégration dans les entreprises معناتها اللي صار عندهم هما le programme هذا Mobidoc ماهيش كبيرة برشا، معناتها قاعد يتطور. ولكن خلقنا افاق اخرى لك ال chercheur هذاك. حلينا التخمام، طريقه التخمام كيفاش انا نعمل ال sujet نتاعي، طريقه التخمام كيفاش l'industriel va m'intégrer. علاش كي نقول له انا diplômé ingénieur في كذا كذا ما يقبلنيش، وقت اللي انا نكون عندي Mobidoc، un projet proposé، يقبلني خير، خاطر خاصة وقت اللي le projet، le sujet applicatif. Applicatif ou provoqué ولا évoqué par l'industriel، معناتها le win الثانية نتاع l'industriel اللي matérialisée dès le départ، وهذاك اللي ينجح اكثر. Voilà، و3 سنين ما يتحسبوش recherche برك، يتحسبوا recherche و en même temps expérience، يعني هو déjà عنده 3 ans. هو le programme هذاك c'est en fait la partie pratique chez l'industriel، معناها تدخل في ال maturité نتاع le sujet نتاعك انت، la maturité technologique très avancée، le produit معناتها تنجم توصل به حتى معناتها مع l'industriel في معناتها un développement كبير avancé، une valeur ajoutée كبيرة وواضحة durant ال période هذيك. الحقيقة le programme il est très intéressant بقطع النظر ولا بخلاف وانه تطبيقه فيه شوي مشاكل. انا نخاف نقول OK، اليوم la liste des industriels qui ont accepté ce programme ولا qui ont participé à ce programme موجودين، وينهم بقية؟ معناتها علاش ils n'ont pas voulu intégrer؟ مانيش لاهيين بيه، ماهوش في des domaines نتاعي انا مثلا، les sujets proposés ما عنديش، والا le porteur de sujet ما عطانيش sujet اللي يتماشى مع حاجياتي، ما حاجتيش pour un recrutement après le projet. Donc لهنا فما برشا اسباب الحقيقه. اما en tant que programme، même si c'est limité dans le temps، معناتها durant le programme Mobidoc ولا postdoc، il est معناتها ناجح وايجابي للطرفين، très intéressant et très important. وماذا بينا لو كان يكون، j'aurais aimé، je dirais، مش ماذا بينا، j'aurais aimé انه يكون les entreprises qui demandent le programme، معناتها le sujet il est présenté par les entreprises. معناتها انا اليوم ما نجمتش نعمله ك entreprise، ونعرف اللي les ingénieurs اللي موجودين ينجم يعاونوني، فما des idées innovantes très importantes très intéressantes متاتين من les résultats معناتها de recherche ولا des projets de fin d'études، وانا راني حاجتي بيهم، ربما ما نعرفهمش بكل اللي موجودين، c'est l'occasion معناتها. فهمتك مدام ريم. Donc ما تراش اللي الاعتراف بفكره اللي التعليم راهو ولا industrie، يعني l'apprentissage في حد ذاتها micro-industrie، صناعة طرق تعليم، صناعة ادوات تعليم، صناعة التعليم بصفة عامة هي الحل كفكرة وكمنطق باش تصير هال intégration هذه ويصير التفاهم، معناتها نهربوا من فكرة التعليم بالتلقيني ولا التعليم avec des projets سواء كان industriel ولا لا، التعليم avec la résolution des problèmes، même طريقه l'évaluation تكون sous forme des projets، معناتها تولي avec nomenclature de compétences، des types de compétences métacognitives، cognitives، techniques، كذا. وهذاك وكي نوليو هكاك ما عادش ورقة ونكتب ونعطي ونرجع، تولي الفكر قريب لبعضه، كي يولي الفكر قريب لبعضه يصير l'intégration. ايش رايك في الكلام هذا؟ شوف، هو الوضعية اللي قاعدة يتبدل بها العالم الكل على مستوى. التطور التكنولوجي ولا على مستوى الاليات والوسائل والكل، الكل قاعد يمس معناتها في جميع معناتها les domaines، مش كان التعليم كهو. اليوم حتى لو كان l'effort قاعد يتطور ولا يتبدل en fonction de القديم ولا الموجود والحالي والعادي، قاعدين معناتها يخدموا عليه برشا pour développer معناتها la méthodologie et le processus même académique au sein de la formation معناتها. اما راهو في وقت ما راهو الكل يلزمنا باش نتبدلوا، معناها نبدلوا الطرق نتاعنا. sinon شفت، حتى لو كان انا مانيش في وضعية معناتها compétitivité، اما راني obligatoirement لازمني نكون في وضعية compétitivité. ما كانش انا مش ساضمحل، فهمت؟ حتى معناتها الطرق ووسائل التكوين تتبدل، المواضيع تتبدل، التلميذ والطالب الكل يلزمو يزيد هو يتبدل، وقاعد يتبدل راهو d'une manière indirecte. اليوم شكون من اولادنا ولا من صغارنا ماهوش ساعات صغير تلقاها مازال حتى دوب ما بدا يتحرك و il manipule معناتها un smartphone اكثر خير من بوه معناها ولا امه. عندنا صغيرات في Aka Robotics à l'âge de 12 ans porteurs de projet. Oui, effectivement. En plus زاد ال mindset زاد هو زاد يلزم يتبدل. ما نقعدوش زاد احنا انا عملت هكاكا يلزم ولدي يعمل هكاكا وخويا يعمل هكاكا وبنتي تعمل هكاكا. donc الكل مطالب اليوم بمراجعة الطرق والوسائل. Et la finalité, c'est quoi؟ D'ailleurs نرجع ديما نقول انا سؤال الكلمة الاولى من قبيلة قلتها، قلت انت باش تعمل به الواش باش تعمل به، و est-ce que انت اليوم قاعدة معناتها dans à jour كما نقولوا في الوسائل والاليات اللي تستعمل فيهم باش تنجم انت تستجيب؟ sinon راك باش في وقت ما ماكش مش تكون موجود، ما عادش يحكيو عليك، ما عادش يجيوك، ما عادش يسالوا عليك، ما عادش يقولوا لك حاجتنا بيك. Oui، عايشك مدام ريم ومرحبا بيك في Aka Robotics وفي Grow Mindset. باهي، تنجم تحكي مع العباد وتعطيهم message positif، كيفاش نجم ما شنو تحب تقول لهم؟ شنو تحب تقول لهم؟ شوف، العباد معناتها l'écosystème. مدام ريم، باش نطلب منك تغزر للكاميرا. Alors l'écosystème en fait، خلينا في القطاعين، معناتها قطاع التكوين وقطاع l'entrepreneuriat et l'entreprise. Essayons d'avoir un esprit ouvert, innovant. ما نوقفوش على الخوف مع انك ما تعملش الحاجه. Non, n'a plus de sens aujourd'hui. Donc il faut avoir confiance, oser, tester, utiliser et revoir. ونرجع ميساش نصلحوا، نعاودوا نراجعوا رواحنا، que ce soit du côté معناتها académique ولا formation ولا diplômé ولا porteur de diplôme, que ce soit aussi les industries, les entreprises, et accepter le changement aussi. اليوم راهو اليوم كان باش نقعدوا كل واحد انا مستانس وحاجتي بك حاجة هذيك، je n'accepte pas l'autre، راهو l'autre il va vous laisser aller ailleurs. معناتها il faut saisir les occasions et avoir un esprit ouvert. كنتوا مع حلقة جديدة من بودكاست Grow Mindset by Aka Robotics. إن شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. تنجموا تسمعونا في les plateformes de streaming الكل. ما تنساوش باش تبارتاجيو الحلقة، وكان عندكم des commentaires خليوهم لنا اللوطة. وكان عندكم أي استفسار على les services, produits, les formations تاع Aka Robotics للصغار وللكبار، نجموا تتصلوا بينا على les réseaux sociaux نتاعنا الكل، تليفون ولا واتساب. نتقابلوا الحلقة الجاية.